Mersi ou pe swiv nou depi kot ou pou linformasion an kreol. Toutswit, bann tit. 164 milimet lapli dan Grand Bassin ek 128 dan Midlands, dapre bann sif depi 4 er tanto yer ziska 4 er tanto azordi, lapli finn bien tonbe. Nou pou fer lepwin dan sa edision la. Ant lapli toransiel ek enn zour konze forse, bann kapris letan finn obliz bann Morisien viv enn merkredi diferan ek zot routinn. National Crisis Committee finn zwenn gramatin pou pas an revi sitiasion. Ledikasion siperyer, Unicity Group Medine oule ofer biento enn diplom an medsinn a bann etidian morisien, an kolaborasion avek Liniversite Angle Swansea. Profeser Charlotte Rees ek Lisa Wallace finn zwenn Premie Minis Dr Navin Ramgoolam azordi. Ek laba deor dan Lamerik, Prezidan Donald Trump finn konplet 100 zour o pouvwar. Dan Michigan pou bann selebrasion, Trump finn dir ki Lamerik finn asterla revinn lib, fier ek souvrenn. Madam, misie, bonswar. Se ver 8 er gramatin ki Meteo finn met enn avi lapli toransiel, seki finn pous bann lotorite dimann bann travayer sekter piblik retourn kot zot. Finn pran enn desizion konsernan bann travayer sekter prive apre kominike National Crisis Committee enn tipe avan midi. Nou revinn lor enn lazourne konze forse avek Rupeshna Joda ek Megan Ponapanaiken. Li anviron 9 er gramatin, bann baryer finn instale lor lari La Poudrière dan Port-Louis an rezon bann risk inondasion dan sa sime la. Mwins ki 1 er tan apre avi lapli toransiel, bann travayer fonksion piblik ek kor paraetatik ki travay dan Port-Louis pe retourn kot zot an rezon desizion bann lotorite. Ver 10 er, National Crisis Committee finn zwenn dan batiman Trezor pou pas an revi lasitiasion. Priorite ti res sekirite tou dimoun. Se boukou plis pou pran bann mezir prekosion pou anpes bann dimoun al dan bann plas ki danzere. Me avan le National Disaster Committee, nou pran ladesizion avek konsantman di Premie Minis pou deklar enn zour konze pou le sekter piblik. Sa bann kondision meteorolozik la finn pous a mobilizasion bann servis esansiel. Dan Disaster Center, ena bann reprezantan de bann first responders ki prezan, ki pe swiv lasitiasion. Ena diferan inite de lapolis, nou pe swiv lasitiasion de pre osi, nou pe konsantre enn pe plis lor bann flood prone areas. Avek sa avi lapli toransiel la, bann labank finn bizin aret zot aktivite. Ek avek kominike ki finn emet apre reynion National Crisis Committee, bann travayer sekter prive finn kapav retourn kot zot. Delor ki nou'nn aprann ki ena enn kominike ki'nn sorti biro Premie Minis e ki pe rekomann bizin relas bann anplwaye, nou'nn reley linformasion a tou nou bann manm. E nou bann manm, mintnan, inn koumans organiz zot pou promouvwar, koumadir, enn depar sin e koordone o nivo de zot bann antrepriz. Nou tre atantif lor laspe sekirite. Enn tipe avan 3 er tanto, alor ki avertisman lapli toransiel ti ankor an viger, bann pasaze ti ape mont dan bann dernie bis. Lapli toransiel ki finn fer bann Morisien viv enn merkredi enpe diferan azordi. Ena travayer ti fini sorti pou al travay, me finn bizin retourne, alor ki ena Morisien finn organize kouma zot finn kapav pou zongle ant travay ek bann zanfan. Antouka, enn lazourne ki finn dikte par bann kapris letan. Enn reportaz Anjo Ramgoolam. Kouma Melina Sobolom dan sante Désiré François, bann anplwaye sekter piblik finn bizin ramas zouti azordi. Sertin finn rebrous sime, alor ki zot ti deza anrout pou al travay. Dan bann propo, nou santi enn ti divan agasman. Pa evidan ditou, lematin sorti e travay a Port-Louis, fini bouze, fini al Port-Louis. Aster, omilie de mo traze larout, la ki mo pe tande ki pe bizin retourne. Ti bizin fer plis pou ankouraz bann protokol work from home. Alor ki bann lekol ek bann lakres ti ferme, ena paran finn bizin inprovize, kit a trouv set zekler. Lematin, kan nou tann dir pena lekol, li enpe anwiyan. Be, anfin, fek rantre, fini gagn absans tou. La, nou tann dir komkwa lapli toransiel, se pa bis pou aret roule ou pa. Lezot pa ti ena swa, finn bizin al travay, depann natir zot metie. E kinport si dam natir pe fer lapli ek botan. Je suis en retard parce que le métro, ça a attardé un peu. Vous travaillez où, madame ? À la clinique du Bon Pasteur. Donc, pas de congé pour vous ? Non, pas de congé. Ena lakaz, ena lakaz, lapli tonbe la. Ena lakaz, pati. Sou bas li, pe resevwar enn lapli lapel. Ena kliyan lor telefonn, sirtou bann telefonn pe sonn mwa, pe dir mwa, travay, pena travay. Bon, vinn sispann al, sipa kouma, sipa de kours mo gagn. Sa ziska midi, 1 er pou la pou mos. La mo lakaz. Nou fer enn bon kari poul, roti, nou manze. Bann anplwaye sekter prive, zot, finn bizin ankor enn fwa pran zot mal an pasians avan ki pran enn desizion a zot size. Zot finn finalman gagn lotorizasion pou rant kot zot. Lapremidi ki nou gagn nouvel ki bizin retourn lamezon, tousala. E nou ti bizin pran bis, vini tousala. Nou inpe in a rush, me nou bizin reorganiz nou. Antouka, latmosfer kote sanboulman kotidien bann Morisien ti instab zordi. E pandan ki bann seki ena lasans ti pe dormi dan gran somey malgre sa tan de sien la, lezot ti pe bien kontan pou rant zot lakaz apre ki zot inn gagn enn zour konze forse. Lor plan diplomatik, Profeser Charlotte Rees ek Lisa Wallace finn zwenn Premie Minis Dr Navin Ramgoolam dan Port-Louis azordi tanto. Zot dan Moris dan kad enn proze konzwin ant Liniversite Swansea ek Unicity Group Medine dan domenn ledikasion siperyer. Enn kontrandi Claudette Geoffroy Gadevadou. L'Unicity depi group Medine pe kont biento ofrir enn degre an medsinn a bann etidian morisien, ek sa an kolaborasion avek Liniversite Britanik Swansea. Bann profeser Charlotte Rees ek Lisa Wallace finn koz sa avek Premie Minis Dr Navin Ramgoolam sa merkredi la. The meeting went really well. We discussed Swansea University. Reynion la finn bien pase. Nou finn koz lor Liniversite Swansea ek nou bann relasion de long dat. Bann diskision ti osi lor enn kolaborasion avek Moris pou bann program lasante. Collaboration with Mauritius. Just a few words about Nou finn diskit bann oportinite pou fer Moris vinn enn sant dexelans dan larezion, dan bann domenn lasante, ledikasion, leadership ek resers. And also research. Liniversite Swansea pe swet egalman kolabore avek bann otorite dan domenn resers pou amelior servis sante dan Moris. Dan kad bann eleksion minisipal, nou amenn nou pou toutswit Labrasri Forest Side, zwenn Sébastien Diol. Li enn kandida indepandan ek se premie fwa ki li ape partisip dan eleksion minisipal. Li finn poz kandida dan Ward 4, Curepipe. Christelle Lepras. Li ena 40 an, li marye, li ena enn zanfan 2 an. Sébastien Diol, li pe port li kandida bann prosenn eleksion minisipal. Li finn fer enn loperasion dan so lipie. Sa profesionel evennmansiel la pe fer so kanpagn kouma li kapav, seki pe kontregn li a redwir so bann deplasman ek organiz li dan enn lot fason. Mo'nn touzour travay pou bann politisien, me zame pou mwa. Me la, a 40 an, mo pans ke se le moman pou mwa ke sortir de lonb e montre ki mo kapav et la pou bann sitadin. Wi, pa bliye le 4. Dan Labrasri, kandida la finn teni a rankontre bann abitan landrwa avek led so meyer ami danfans. Nou ena plizier zami, donk personn, kouma dir, pa'nn integre dan lapolitik e tou, donk mo felisit li. Sébastien, c'est un homme intelligent, intègre. Il est toujours avec les jeunes. Me biensir, nou kont lor li. Kan nou trouv bann zenn ki pe fer enn efor, ki zot pe ariv de lavan, ki zot pe met zot dan enn bon plas. Me se bien. Bizin kouma bann zenn, zot kapav trouv zot lankadreman. Ou konpran? Parski mank boukou sa. Si nou, enn de kou nou bliye bann zenes, kot bann zenes ete, bann zenes fer seki zot anvi la. An atandan bann eleksion, Sébastien Diol pe konpoze avek bann mwayin dibor ek li pre pou relev tou bann defi. Dan Media Trust azordi, finn ena enn seminer kot bann zournalis ek bann exper sekter farmasetik morisien finn zwenn, finn koz lor plizier laspe kouma peniri ek inportasion paralel. Madvi Jagannath. Sekter farmasetik li zwe enn rol esansiel dan mintien lasante ek bienet lapopilasion. Sa seminer la, organize dan Media Trust, ti rasanble zournalis ek exper de domenn pou fer lepwin lor bann defi ek anje sa sekter la. Litilizasion de bann medikaman zenerik finn larzman aborde. Et tous les médicaments qui sont importés à Maurice sont soumis à l'enregistrement auprès du Pharmacy Board du ministère de la Santé. Et dedans, c'est spécifié comment les médicaments sont fabriqués, comment ça a été testé, où c'est fabriqué. Enfin, il y a beaucoup de détails. Donc, le générique, il est soumis au même règlement pour l'enregistrement qu'un produit original. Si le ministère approuve, le Pharmacy Board donne l'enregistrement pour l'autorisation de mise sur le marché, ben, on peut infer que le produit est de bonne qualité. Linportasion paralel, enn pratik ki permet inport bann medikaman par bann vwa non ofisiel, finn osi retenir latansion. La traçabilité devient super importante en ce qui concerne l'importation parallèle. Je crois que c'est une obligation de la part du patient, du consommateur. C'est son droit qu'il demande à son pharmacien de la provenance du produit. Il s'assure qu'il est en train de consommer un produit de qualité et d'innocuité. Sa seminer la finn ranfors konpreansion de bann anze lie a laprovizionnman bann medikaman dan Moris, soulignan linportans d'enn linformasion transparan pou sante piblik. Nou revinn a bann nouvel letan. Stasion Meteo Moris finn tir warning lapli toransiel azordi tanto. Sa 30 avril la finn emet premie avertisman lapli toransiel pou lete 2024-2025, 8 er gramatin. To pluviometrik ki finn anrezistre pandan dernie 24 er, li inedi. Annabelle Volbert ek Valérie Kali. Lapli finn tonbe lor antie pei. Pli boukou lapli finn arive dan lanwit yer. Pou dernie 24 er, setadir depi 4 er tanto yer ziska 4 er zordi tanto, omwin sink rezion finn anrezistre plis ki 100 milimet lapli. Kan enn sistem frontal travers nou, li travers nou par sid, apre li mont lenor. Vedir ki li travers lil an antie. Kan nou pe koz 100 milimet, se bann fort avers, bann gro lapli mem nou pe koze la. Sa epizod avers zeneralize ek de fort intansite par moman, se premie pou sezon lete 2024-2025. Pou sa sezon lete la, se premie fwa nou emet enn avertisman de pli toransiel. E sa letan plivie la koze par enn pasaz enn sistem frontal. Nou ena bann niaz aktif ki forme. Se sa mem ki travers nou. Tanperatir pou bese zordi aswar, se ainsi apre sak pasaz enn sistem frontal. Pe atann egalman de lapli pasazer, me letan pou ameliore demin 1er me, konze piblik. Bann anze klimatik pe vinn de pli an pli irzan. Finn organiz dan sa loptik la enn konferans par sosiete britanik Spanda pandan 2 zour. Diferan parti konserne finn koz lor bann mekanism ki bizin met dibout pou enn tranzision ekolozik reisi. Finansman klimatik ti o sant bann diskision. Anou get ansam enn reportaz David Kratchkoumar. Moris apele a vinn avek bann solision konkre pou akseler tranzision ver enn lekonomi pli ver ek plis reziliant. Me kouma nou pou ariv a sa? Se zisteman lobzektif de sa konferans la. Nou'nn amenn tou bann manm di gouvernman, nou'nn amenn bann regilater e nou'nn amenn le sekter prive, tou ansam pou 2 zour, kot nou pou diskite ki bann obstak ena ki pe anpes nou fer lekonomi vinn pli vert, ki bann oportinite ena, e osi kouma nou pou trouv bann solision pou sa bann challenges ki nou ena la. O sant de bann diskision, finansman klimatik, enn fakter inportan. Langleter pe akonpagn deza Moris dan sa linisiativ la. Firstly, we are keen to promote innovative climate finance mechanisms. Nous souhaitons avant tout promouvoir des mécanismes innovants de financement climatique, notamment à travers des partenariats entre les secteurs public et privé. Nous espérons entamer ce travail en soutenant le Climate and Sustainability Fund du gouvernement. Ce fonds pourrait être appuyé par une nouvelle unité de financement climatique intégrée au ministère des Finances. Ils ont le potentiel d'être des initiatives innovantes. Me sa tranzision la pou kapav arive gras a kolaborasion sekter prive. Le partenariat public-privé avec la société civile. Hein, parski li bizin tou stakeholders, e li bizin le reflet de la société mauricienne, une société évolutive. Nou pa gagn le moyen voulu. Bann partaz lexperyans dan sa konferans la finn permet imazinn ansam bann stratezi pou enn devlopman dirab an armoni avek realite morisienn. Bann nouvel deor, an 100 zour, prezidan amerikin Donald Trump finn miltipliye bann dekre apre so retour o pouvwar, depi limigrasion ziska lanvironnman, an pasan par ladministrasion, ena bel konsekans dan sertin sekter ek osi plizier kontestasion. Cynthia Moutou. Donald J. Trump. Prezidan amerikin inn fet so 100em zour alatet di pei alokazion enn miting ki ti organize dan Michigan mardi swar. Devan enn lafoul galvanize, Donald Trump inn vant enn bilan inedi. We're here tonight in the heartland of our nation to celebrate the most successful first 100 days of any administration in the history of our country. Dapre li, apre 100 zour, Lamerik finn revinn enn nasion lib, fier e souverenn. Dan so kan, li fer touzour linanimite parmi so bann partizan ki pe soutenir so politik konservatris. Sa rasanbleman la ti enn lokazion pou prezidan sey rasir bann Amerikin ki pe inkie lor so kapasite zer lekonomi pei. An 100 zour a la Maison Blanche, Donald Trump finn sign 140 dekre prezidansiel, finn ena osi plizier milie lisansiman dan fonksion piblik, plizier milie expilsion bann migran e enn lager komersial kont bann lezot pei. Ena osi toulezour bann nouvo lord ek deklarasion avek bann konsekans potansielman mazer pou Lamerik kouma pou leres dimond. Anou get ansam bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, pena okenn avertisman lapli toransiel dan Moris. Laplipar bann niaz aktif asosie a enn sistem frontal pe evolie asterla dan lenor pei ek zot pe elwagne gradielman. Bann previzion pou prosenn 24 er, kapav ena lapli azordi aswar, inpe pli tar aswar ek dime. Lesiel pou mi kouver an zeneral, kapav ena bann niaz prinsipalman dan lest, lesid ek lor bann oter avek bann lapli pasazer. Lamer pou move an deor prizan avek bann laoul 3 met depi lesid. Bann sorti an otmer ek osi dan bann lagon lesid ek lest zot dekonseye. Mare ot dime 2h28 ek 16h39. Mare bas 21h18 ek dime 9h35. Soley pou leve dime gramatin 6h25. Otan pou laktialite an 20 minit, madam, misie. Mersi pou latansion. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware ek sirtou, fer bien atansion.